No, ik bin Liesbeth Frieswyk en wy wenje yn Hollum. It is altyd Frysk. Wy gean nei boven en we dogge de pyjama oan. We lêze in boekje. It is in moaie moarn. Sille we ite, Stip? Seit syn mem. Wat ha se dêr? Bôle, banaan en tomaat. En ik lês noait boeken. Fyn ik niks oan. Nee, ik ha allinnich it heit en mem blêd. Dat ha ik wol. En blommen. No, rustpunt en se fynt it leuk. It is goed foar de ûntwikkeling. No, ja, it is by ús echt no, dat it Frysk is. En ja, it is mear fan, Nijntje. Ja, fan oaren dat it yn wezen Nederlânsk is. Ja, en fan de Nederlânske boekjes. Mar fierder is it hoofdzaaklik dat wy hjir Frysk prate. Rút en ticht. En faak as ik wit dat minsken hjir yn Fryslân wer Nederlânsk prate, praat ik ek Frysk. Ja, dat is hiel jammer dan, mar.